Bueno, pues vamos a hacer el unboxing de este escape que le vamos a poner a la KTM, el SPX-O, ahora veréis el porqué, esa O, de Spec Product, ¿vale? La marca es Cobra Sport y vamos a ver cómo nos viene. Ahí, ahí, en negro. Oh, mira, con protector térmico y todo. Este sería el tubo de conexión. Vale, y después tenemos, este es el segundo escape que compro yo de esta marca, donde tenemos aquí el escape final. Esto está totalmente homologado, me ha costado 460 euros y era porque quería algo diferente. Ahí. Mira, ahora enseñaré algunos detalles de cómo viene de aquí. Ahí tenemos que viene totalmente con la certificación S, homologado para pasar ITV. El escape la verdad es que es precioso. Pesa más de lo que yo pensaba para lo chiquitino que es, pero yo creo que le va a quedar espectacular. Del sonido, pues lo tenemos que mirar porque la verdad es que no tengo la menor idea de cómo puede sonar. Me puedo hacer una idea por algo que he escuchado de la generación anterior, pero para esta, la verdad es que no tengo referencia. Sí que es verdad que yo lo compré para mi antigua F900XR de 2025 y a mí me gustó. Tenía ese, cuando reducías con el cambio Pro en el caso de la BMW, pues la verdad es que tenías unos pop que a mí siempre me gustan. Y esto sería todo. No lo sé, la verdad. Tendríamos que verlo ahora después cuando vayamos a montarlo. Vamos ahí, voy a acercarme al campo en un momento y lo montamos. Vale, pues este lo ponemos aquí. Ahora buscamos un tornillo. Ya tenemos tuerca. Si no, tengo adaptadores para poder dar los par. A ver si traemos los cacharros. Ese también de hecho. Vale, para el de la gasadera del escape, ¿no? Sí, el de la cocina. Claro. Pues tienen que salir, intentamos a menos y después vamos Ah, sí. Está saliendo. Sí, que claro, hasta que den alguna parte ya no te deje salir más. Es lo que te digo. Que a lo mejor hay que descolgar para tirar para adelante. Lleva otro tornillo igual en el otro lado, nene. Ahí en el finito. ¿Lo has visto ya? Ese está suelto, pero creo que no hemos terminado de... Ya. Ahora sí. Esto se va a tirar ahí. Yo como tienen que hacer para no escapar así. Ah, esto no sale, este viene de como un cono, por eso viene puesto. Es algo para que coja su sitio. Pues date un poquito de aceite y le echamos aquí. Voy a poner las tuercas para que vaya a su sed. Un poquito de falta. Ahí está, casi. Menos mal que lo de los muelles no se ve porque se ha quedado torcido. Ahora este voy a caerlo. Está justo y con la tuerquecita. Pues lo quitamos si no. No,
Siempre pulsa. En teoría ya está.